Гъэмэфэ дах, чылэ зэкӏужь, унэгъо заф. Мыщ фэдэу илъэсишъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, бэдзыогъум, адыгэ чӏыналъэм щыпсэурэ Къатмэсхэм яунагъо пшъэшъэжъые цӏыкӏу къихъухьагъ. Фаусыгъэр Хъаджэт. Пшъашъэ хъуи, гъабли зауи пэкӏэкӏыгъэхэу Хъокӏон Хьисэ иунэ бысымгуащэу Хъаджэт ихьагъ ыкӏи шъхьэгъусэм пкъэу пытэу къоуцуагъ. Илъэсишъэ зыныбжьым макӏэ алъэгъугъэр къэралыгъом илъэсишъэ къызыгъэшӏагъэр. Гъаблэм илъэхъан илъэсибгъу ныӏэп ар иныбжьыгъэр. Ар нахь мышӏэми, щыгъу зэрэфалӏэщтыгъэхэр, мыщыоу зэкӏэ зэрашхыщтыгъэр дэгъоу къешӏэжьы. Лыр зэгъо дэдэ тшхыщтыгъэ еӏо, натрыф гъэжъуагъэр тшхыщтыгъэ еӏо. Заом илъэхъан джа фэдиз илъэс пшӏыкӏух ыныбжьыгъ заор къызежьэм дэжь. Илъэситфым зэо кӏыбым щыӏагъ. Гъаблэри ащи къыщилъэгъугъ, бэми афэныкъуагъ, къеӏотэжьы, окопхэр шъутӏыщтых аӏуи тыращэжьагъ еӏо, купышхо тыхъоу, кухэр зэкӏэшӏагъэхэу еӏо, нэмыцэхэр къытшъхьащыбыбэхи еӏо, къытаохэу зежьэм кучӏэгъ зытшӏыгъ еӏо, хъулъфыгъэхэр мэзым хэлъэдагъ еӏо, бзылъфыгъэхэм кучӏэгъ зытшӏыгъ еӏо, мэщхы ыкӏи шӏощхэн джы шъхьам еӏо. Адэжьым лъэшэу тыщынэгъагъ еӏо, тибылымхэри къаукӏи кухэр зэрэтфыжьын тимыӏэу еӏо, къин дэдагъ еӏо, псы тимыӏэу, псынжъэу итым тешъоуи, гъогум тыкъытенэуи джа фэдэу хъущтыгъэ еӏо. Зэо ужым къеӏотэжьба, нахь псынкӏэ тыкъэхъужьыгъагъ еӏо. Адэжьым тэтэжъыми нэӏуасэ фэхъугъ, унагъо зэдашӏагъ. Лэжьэшъухэу, ашъхьэ аӏыгъыжьышъоу къызэхъухэм дунаир тхъэгъуагъэ еӏо. Анахь тхъагъоу Хъаджэт къекӏугъэмэ ащыщ сабый бын дахэу ыгъотыгъэр. Пшъэшъитфрэ кӏэлитӏурэ Хъокӏон зэшъхьэгъусэхэм къапыхъуагъ. Пхъумэ анахьыжъэу Фатимэ районым щызэлъашӏэрэ кӏэлэегъадж, Мухьарбый механизатор, Рэмэзан технолог, Хьалимэт пщэрыхьакӏо, Нафсэт тучантес, Нуриет бухгалтер, Саниети пщэрыхьакӏу. Къэралыгъом а лъэхъаным зэпичыщтыгъэ къиныгъохэр къыдхэплъытэмэ, нэбгырэ пэпчъ сэнэхьат фыхэпхын, гъэсэныгъэ ебгъэгъотыныр зэрэмыпсынкӏагъэр нафэ. Тэ тшхын тимыӏагъэу къэтшӏэжьырэп, тшхын тиӏэ зэпытыгъ. Зы лъэкъо лъэныкъокӏэ сятэ егъашӏэми ӏоф ышӏагъ. Зы мафи щысыгъэп ӏоф ымышӏэу. И математикэ дэгъоу ышӏэщтыгъэ сятэ. Арти весовщикэу ӏоф ышӏэщтыгъэ, етӏанэ хьамым тесыщтыгъэ, хьамбарым тесыщтыгъэ. Тшхын тыщыкӏагъэп, тщигъэкӏагъэп, тшхыни тщыгъыни тщигъэкӏагъэп. Уянэ пшъэрылъэу иӏагъэр мыкӏэ унагъом фэшъуи. Пщэрыхьан, тигъэшхэн, тигъэкъэбзэн, джары сянэ пшъэрылъэу иӏагъэр, типӏун тилэжьын. Хъокӏон Хьисэ иунагъо нэмыкӏ ӏахьылхэмкӏэ сыдигъуи кӏуапӏэу щытыгъ. Анахьэу сабыйхэр щызэрэугъоинхэр якӏэсагъэу унэкъощхэм къаӏотэжьы. Ащ ушъхьагъу гъэнэфагъи иӏагъ. Шэн зафэу, гъэтӏылъыгъэу Хъаджэт щытыгъ, хэти нэшӏу-гушӏоу пэгъокӏыщтыгъэ. Тыфаеу тыбзэджэнэу тыфае зыхъукӏэ, урокхэр зытыухыкӏэ, мыхэм ади тыкъакӏотыгъэ. Потому что замечаниехэр къытфишӏэу ар шъумышӏэ, мыр шъумышӏэ ыӏотыгъэп. Тызыфаер тшӏэтыгъэ, зэи къыттекуотыгъэп. Вот от души она такой человек. Вот поэтому она ары. Афэдиз гъашӏэр Тхьэм къыритыгъ. Тхьэм джыри, джыри ибын цӏыкӏухэр зэкӏэ джа фэдэу дэхэ цӏыкӏоу къышъхьащытэу, ивнукхэм я яхъяр нэпэмыкӏ ымылъэгъоу, къыфэнэжьыгъэ гъашӏэр дэхэ цӏыкӏоу джа фэдэу ылъэгъунэу. Инысэ цӏыкӏоу зыкӏэрысшъы дышъэ. Сабыйхэр зыми щымыкӏэнхэу, унагъом фэныкъуагъэ имыӏэу зэрэпсэущтхэм Хъокӏон зэшъхьэгъусэхэр сыдигъуи дэгуӏагъэх. Ау фэӏо-фэшӏэ къызэрыкӏохэм язэпыгъэфэн, къиныгъоу, гумэкӏэу къатеохэрэм язэшӏохын зыкӏи лъэпкъ шӏэжьым пэлъэшыгъэхэп. Шэн-хэбзэ зэхэтыкӏэхэр алъэгъузэ, зэхахзэ якӏалэхэр къэтэджыгъэх. Тицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу цӏыфыныгъэ тхэлъынэу, адыгагъэ тхэлъынэу, ӏэдэб тхэлъынэу, нахьыжъым шъхьэкӏафэ фэтшӏынэу, нахьыкӏэр дгъэшӏонэу тигъэсагъ. Тицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу къытиӏуагъ ар, ины тэхъуфэу, унагъо техьэфэ. Унагъо тызехьэми джащ фэдэ къабзэ тигъэсагъ. Тигуащэ тызэрэфыщытын фаер, типщ тызэрэфыщытын фаер, унэкъощмэ тызэрафыщытын фаер, тызхагъэ лӏакъор зэрэдгъэлъэпӏэн фаер тигъэшӏагъ. Сянэ къысиӏощтыгъэр ары. Узхэхьэгъэ лӏакъом ячэтыур гъундэу шӏу олъэгъу ыӏоти къысиӏощтыгъэ. Ай къикӏырэр сызхэхьэгъэ лӏакъор згъэлъэпӏэнэу, сызхэхьэгъэ лӏакъор шъхьэкӏафэ фэкӏынэу, сигуащэ згъэшӏонэу, пщыкъоу сиӏэхэр згъэшӏонэу. Джай сфигъэсагъ, сигъэшӏагъэ ыкӏи къысиӏо зэпытыщтыгъэ. Шӏу сигъэлъэгъунэу сызхэхьагъэхэр ынапэ тесымыхынэу, узыпхъур ясымыгъэӏонэу фэягъ. Илъэс шъэныкъом ехъугъэу сахэс мы унагъом. Сыкъызщахэхьагъэм щегъэжьагъэу сигуащэ сеӏэфэ нэсыфэкӏэ тӏури сигощагъ. Сигуащ, непэ къыщынэсыгъэми сигуащэ. Сигуащэ симыӏэжьы зэхъуми, теупчӏыжьэуи хъугъэ, тыкъакӏоуи хъугъэ, тыкӏощтми, зыгорэм иӏуагъэу унагъо уиӏэ зыхъукӏэрэ бэ пшӏэщтырышъы, упчӏэжьэгъоу тиӏагъ. Тыкъэмыкӏо зыхъукӏэ ежьыри зэгоутыщтыгъ. Шъукъыкӏэмыкӏорэ да хьа, мо зэ шъукъакӏоба хьа, непэ къыщынэсыгъэми теупчӏэжьэгъу. Щыӏэныгъэм илъэгъо щыхьагъэхэр къэзгъэдахэу, къэзгъэчэфэу, къиныгъохэр ащызгъэгъупшэу яӏагъэр сабый цӏыкӏоу пхъухэмрэ къохэмрэ къапыфэжьыгъэхэр ары. Быным джыри хэхъо, лъэкӏуатэ, ау непэрэ мафэмкӏэ Хьисэрэ Хъаджэтрэ нэбгырэ тӏокӏиплӏрэ пшӏыкӏубгъурэ икъоу лӏэужиплӏ къатекӏыжьыгъ. Къызэдакӏоуи хъущтыгъэх. Каникул уахътэ зыхъукӏэ тыкъызэдакӏощтыгъэ, зэлэгъухэм тызэдэджэгутыгъэ. Дгъэпшъытыгъэба ыкӏи адэ афэдизми зыгорэ ябгъэшхын, афэупщэрыхьын, уакъыпекӏокӏын фэягъэба. Ну къыхэщытыгъэп ыкӏи нэмыплъ къытихэу къыхэкӏыгъэп зэ нэмыӏэми. Тыгушӏозэ тыкъакӏо зэпытыгъэ. Даже джы къызнэсыгъэми есэӏоба, нэнэжъ, таущтэу тыпщэчтыгъа афэдизым зэ къакӏоу, та, тэтэжъ нахь къыт, икъущт шъукъызэры, шъукъакӏуи шъузэрэбзэджагъэр, джы шъукъэкӏон хъумэ сэ къышъосӏощт ыӏотыгъ. А нэнэжъ зэ нэмыӏэми къыхэщтыгъэп. Зэпстэури зэрэугъоинхэмкӏэ мары ушъхьагъу шӏагъо яӏ, янанэ гъэшӏуагъэ ыныбжь илъэсишъэ хъугъэ. Мэфэкӏ дахэмкӏэ Хъокӏонхэм ягушӏуагъо адигощынэу адэжь къеблэгъагъ Кощхьэблэ район администрацием ипащэу Хьамырзэ Заур. Урысыем и Президентрэ Адыгеим и Лӏышъхьэрэ яшӏуфэс тхылъхэр ащ Хъаджэт къыфихьыжьыгъэх. Нобэ дыхуэгуфӏэну дыкъэкӏуа, Муф, узыншэныгъэ джыри уиӏэу ди пащхьэ куэдрэ-куэдрэ уитыну, къыптекӏахэм я хъер плъэгъуну, нэхъыфӏыщэ удэхъуну. Мыр Мыст Путиным къригъэхьа поздравление. Ну, итӏанэ къыхуеджэжын евгъэлъэгъун ара. Пэжу жыпӏэнэмэ, куэд диӏэкъым, мащӏэ, мис мы гъэ япэрей илъэсищэ зыгъэщӏауэ дыкъызэреблэгъа, ӏей дыдэу ди гуапэу дыкъэкӏуа, щхьэж и унагъуи, щхьэж и лъэпкъи апхуэдэу куэд къарит илъэсищэ игъэщӏауэ, мес, и акъыл зэтет, и акъыл псощи. Хъерыгъуэкӏэ нобэ мис и лъэпкъи дэри Тхьэ дыхуелъэӏуа, ныбжьыкӏэмкӏэ лӏо Цӏыхум илъагъура игъахъэр, цӏыхум илъагъура ищӏэри, мис мыхуэдэу нэхъыжь зэтет куэд диӏэмэ, хэткӏи дэркӏи, ди сабийхэмкӏи дэркӏи нэхъыфӏ. Джыри зэ Тхьэ сыхуелъэӏуну сыхуей мы унагъуэм, унагъуэ дыкъызэрыхьам. Ара. Адыгэ лъэпкъым сыдигъуи инахьыжъхэр егъашӏо, шъхьэкӏэфэныгъэ афешӏы, лъытэныгъэ арехы. Зыфэдэ къэмыхъугъэ акъылныгъэрэ шӏэныгъэхэмрэ ахэм аухъумэ. Хъокӏон Хъаджэт ыухъумэгъэ баиныгъэ шъхьаӏэр ибын. Дунаир къэзгъэдахэрэ адыгэ лъэпкъ шэн-хабзэхэр зэӏэпахызэ, ащ къытекӏыгъэ лӏэужхэр щыӏэныгъэм непэ рэкӏох.